No nii, Inno ei olnud hertsimasinaga üldse rahul ja pani endale sisse Garmin Nüüvi, mis meil loodetavasti nüüd pärale viib. Kus me siis oleme? Ma ei tea, kus me oleme. Aga me igal juhul oleme New Yorgist väljas. Laskee uudelleen. Garmin Nüüvi on meil soomekeelne. Aja 1 kilometri, sitten käännä vasemmalle. Garmin Nüüvi on vist parem ikkagi kui see hertsimasin, eks ju? Tundub küll, jah. Hertsimasinaga sa panid päris puusse kohe vahepeal. Ma ei saanud sellest masinast aru, see masin Aja palus. 600 metriä, sitten käännä vasemmalle. Neljän 100 metrin jälkeen käännä vasemmalle. Vasemmalle. Siin vasemmalla kerran. Siivistä. Laskee uudelleen. Aja 200 metriä, sitten käännä vasemmalle. Käännä vasemmalle. Laskee uudelleen. Laskee uudelleen. Aja 250 metriä, sitten käänny vasemmalle. Käänny vasemmalle, sitten käänny vasemmalle. Minä on natuke hädas. Olen jah. Siin ei jaga seda kaugused on nii kuidagi hoopis teistsugused. Jaa. Käänny vasemmalle. Oi, mis issand. Okei. Aja 600 metriä, sitten käänny oikealle. Nyt on majaden siin. Sitä armsakki se liikkuud Ameerika lipuga. Kus on majakesed? Ja puud on õites. See on, mis see siis see on? Kirik, okei. 250 metrin jälkeen käänny oikealle. Aga me praegu vist veel Modenas ei ole, on ju? Ei ole jah, praegu me pole seal poolgi, me oleme kuskil New Jersey's. Kus siin, kus elab Tony? Ma ei tea, kas Tony siin vist ei ela. Siin on Natuke närsakas tema jaoks. mustad. Siin on musta. Okei. Selge, siin on siis mustad. Käänny oikealle. Aga miks me siia siis tulime?
sellepärast, et see juhatas mind siia Neverloos. Neverloos. Okei, see juhatas sind siis siia. Selle kohta võiks öelda always lost pigem. Sitten käänny vasemmalle. Okei, see on Jersey. See on see, kuhu me täna õhtul tuleme tagasi. See on põnev on siin. On jah. Käänny vasemmalle. Oi. Aja 1,2 kilometriä, sitten ota oikean kaistan. Metrin jälkeen ota oikea kaista. Kas sul nüüd on enam-vähem ettekujutus sellest, kuhu me sõidame? No veel ei ole. Ota oikea kaista.